Pemirsa, tidak hanya di Sulawesi, cuaca buruk juga terjadi di Probolinggo, Jawa Timur. Sejumlah rumah rusak dan beberapa pohon tumbang diterpa angin kencang disertai hujan deras kemarin. Angin kencang dan hujan deras mengakibatkan rumah rusak dan pohon roboh. Angin kencang juga menyebabkan kapal motor terhempas ombak. Ombak besar dan angin kencang terjadi di 2 kecamatan di Kabupaten Probolinggo. 2 kecamatan tersebut adalah Kecamatan Paiton dan Kecamatan Sumberasih. Untuk di Kecamatan Sumberasih terjadi di Pulau Gili Ketapang, berdampak pada 12 rumah dan 3 kapal motor rusak akibat diterjang ombak besar. Sedangkan di Kecamatan Paiton terjadi di Desa Sumberanyar, Desa Sukodadi, dan Desa Binor. Ada belasan pohon roboh dan 6 rumah rusak diterjang cuaca buruk. Jadi ada beberapa memang yang pohon roboh, kemudian warung yang rusak, atapnya rusak, ayam penyedih. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini karena warga terdampak berhasil menyelamatkan diri saat angin kencang tersebut terjadi.